Et wäert Iech net verwonneren, datt ech als ADR-Spriecher ufänken dermat ze begréissen, datt d'Representativitéit vun deene verschiddene Parteien an Zukunft an der Zesummesetzung vum Staatsrot soll Rechnung gedroe ginn. Dat ass eng Fuerderung, déi mer scho ganz laang hunn an déi och vun de Kollege vun déi Gréng an och vun der DP schonn oft ënnerstëtzt ginn ass. De facto hätt dat scho laang kënnen de Fall sinn, well de facto war d'Zesummesetzung jo ëmmer eng Décisioun vun de Majoritéitsparteien an och ouni Gesetz. Wéi seet de Gast Gibéryen oft esou schéin, Ech brauch kee Gesetz, fir mech ze zwéngen, dat ze maachen, wat ech fir richteg fannen. Also och ouni dëst Gesetz hätt ee kënnen dat richteg maachen. Mee trotzdem begréisse mer dann, datt elo legislativ déi Representativitéit festgesat ass. De Kolleeg Claude Adam huet ganz Recht, wann e seet, dat ass e bësschen zéiflësseg. Bon, hie benotzt dat Wuert konservativ, ech géif soen zéiflësseg, mee et läit an der Natur vun der Saach, well jo och d'Mandater vun de Staatsréit 12 Joer bedroen a mir kënnen jo net ufänke Staatsréit ze demissionéieren ze doen, well politesch Majoritéiten änneren. Mir waren als adr der Meenung, de Staatsrot sollt och personell verstäerkt ginn, fir seng gutt a wichteg Aarbecht, déi hei mat Recht ervirgestrach ginn ass, kënnen a besseren Delaien z'erleedegen. A mir hätten also begréisst, wann d'Zuel vun de Staatsréit insgesamt an d'Lut gaange wier. D'Qualifikatioun vun de Staatsréit ass selbstverständlech fundamental wichteg. Et gouf an der Vergaangenheet, an och dat ass scho gesot ginn, Nominatiounen, wou de Bierger d'Impressioun huet misse kréien, de Conseil d'État wier een Abstellgleis fir onerwënschte Politiker. Duerfir begréisse mer als adr expressis verbis, datt de Staatsrot elo Profiller ausschafft iwwert d'Kompetenz, déi e Kandidat soll erfëllen. An do hu mer dann och direkt e gelieftent Beispill, wouzou déi onsäglech Fraequot féiere kann. Wéi den Här Statsminister konform zur DP-Positioun eis proposéiert huet, eiser Partei proposéiert huet, nom Ausscheede vum Maître Viviane Ecker am Juni 2016 den nächste Statsrotsmember ze proposéieren, an dat éier D'Gesetz dat elo virgesinn huet, do hu mir natierlech an eise Reie gesicht, wien dee Profil ideal kinnt erfëllen. Gefrot war vum Staatsrot e Spezialist am Aarbes an am Sozialrecht. Eise Generalsekretär, de Maître Alex Penning, Affekot, fréiere President vum Jeune Barreau, huet sech ugebueden, awer eis Propositioun gouf vun der Regierung Verworf, net well dem Maître Penning seng Kompetenz a Fro stoung oder well en de Profil net erfëllt hätt, mee aus deem einfache Grond, well en e Mann war, obwuel deemools nach keng Quoteregelung virgesi war. Et däerf an eisen Aen net sinn, datt een idealen a kompetente Kandidat just duerfir écartéiert gëtt, well en deem engen oder deem anere Sex Ugehéiert. De leschte Punkt alleng wier fir eis schonn e Killing Point a géif derzou féieren, datt mer dee Projet hei giffen ofleenen. Mee och d'Prozedur, wéi d'Staatsréit sollen ernannt ginn, stéiert eis. Mir hu schonns an eisem Wahlprogramm 2013 gefuerdert, datt de Staatsrot sollt als berodend Organ bei der Chamber ugesidelt ginn. Duerfir si mir net d'accord, datt en Drëttel vun de Membere vun der Regierung an e weideren Drëttel vum Staatsrot selwer ernannt soll ginn. Wou op der Welt gëtt et en Organ, wat sech selwer ernennt? An dat huet näischt ze di mat Respekt vun engem, vun enger Institutioun par rapport zu enger anerer, mee ganz einfach ass et eng Fro vum Equiliber vun de Pouvoiren. Dës Ernennungsprärogativ soll eiser Meenung no, an do si mer ganz op der selwechter Linn wéi csv, bei der Chamber a bei der Chamber alleng leien. Dëse System, an den Alex Bodry huet déi Schwieregkeete mat Recht ugeschwat, géif erlaben, och déi parteipolitesch Representativitéit méi einfach ze garantéieren a méi praticabel ze maachen. Dann ass d'Iddi vum Befaasse vum Staatsrot duerch eng Unzuel vun Deputéierten op den Dësch komm iwwert d'Verfassungskonformitéit. An do ginn ech dem Alex Bodry net Recht, wann e seet, ma souwisou huet de Conseil d'État jo no der Konformitéit ze kucken, dat ass also iwwerflësseg. Wéi oft ass et scho virkomm, datt och de Conseil d'État, och de Staatsrot e Punkt iwwersinn huet vu Verfassungskonformitéit a wou et vläicht ganz gutt wier, wann eng gewëssen Zuel vun Deputéierte kinnt dorobber opmierksam maachen an eng Prise de position dozou initiéieren. Selbstverständlech begréisse mer awer och d'Iddi vum Alex Bodry vum Contrôle a priori no engem Vott vun engem Gesetz, mee virun Akraafttrieden duerch d'Cour constitutionnelle, eng absolut laangjäreg Fuerderung vun der vun der adr a wou ech och net verstinn, wou do d'Retizenze sinn, well reng aus politeschen Ursaache géif keng Partei dovunner abuséieren. Par conter kinnt et awer a gewëssene Fäll ganz schlëmm verfassungsfeindlech Texter verhënneren. Schlussendlech e Wuert zu den Incompatibilitéiten. Dozou ass hei net geschwat ginn. Mir waren nach ëmmer a mir sinn der Meenung, dass verschidde Leit am Staatsrot näischt ze sichen hätten. Net well mer déi Leit géife fir inkompetent befannen oder well déi Leit net sympathesch wieren, mee well alt nees eng Kéier wéinst dem Equiliber an den Trennung vun de Pouvoiren, eiser Meenung no, weder aktiv Staatsbeamten nach Magistrate sollen am Staatsrot sëtzen. Kee Premier Conseiller de Gouvernement, keen ADEM-Direkter, och wann en de richtege Sex huet, an och keen Avocat général. Aus all dëse Grënn deet et eis ganz leed, datt mer dëse Gesetzestext net kënne guttheeschen.